Bueno, fucking día, corillo. Hoy es 4 de junio. Vamos de camino a Home Depot. Hoy se trabaja 11 a 3. Son las 9:48. Entonces va a ser un día especial porque después que salga Home Depot voy a cometer una locura. Pero de verdad quiero hacerlo porque me quiero dar mis propios gustos, ustedes me entienden. Así que nada, se van a enterar más ahorita de la locura que vamos a hacer. Ustedes saben que es lo mejor de todo, que mi cómplice va a ser la abuela, mi alcahueta. Porque abuela y abuelo, de verdad, yo siempre les digo algo y nunca me dicen que no. Así que gracias, abuela, de verdad. Espero que se nos pueda dar eso. Diablo, voy a ponerme el cinturón. ¿Qué hay? Ya salimos de Home Depot, vamos para casa abuela. Sacrificio que vamos a hacer ahora con abuela, a ver si nos sale y vamos para allá, vamos para Best Buy. Vamos a buscar a la abuela y vamos para Best Buy. Chequeamos. Sí, estamos aquí en Piñones. Mi familia vino a hacer una fogata. Mira, esto que está aquí es la fogata que están haciendo. So, voy a tratar de hacer un time lapse de la fogata. Así que chequeamos. ¿Cómo era el baile? ¿Cómo era el baile? ¿Te acuerdas? Y esto es lo que pasa en familia. Chequen. Fire! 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 There you go! It's a signal fire! Yeah! Fire! Fire! Have been fire! Have been fire! ¿Se acuerdan que le había dicho que iba a cometer una locura? Que abuela iba a ser mi cómplice y todo eso. Esta era la razón por la cual me compré una MacBook Pro. So, hice el sacrificio porque Dani, mi hermanito Dani, te quiero, cabrón, me habló muy bien de ella, me dijo que para editar blog es muy buena y nada, voy a abrirla aquí, así que voy a hacer un timelapse abriéndola. Sinceramente, la computadora se ve en la madre. Miren, aquí la tengo más o menos seteada. De verdad, gracias por ver mi vlog. Dale like si te gustó, suscríbete a mi canal, seguiré haciendo vlog. Ya tengo parte de mi herramienta aquí. Tengo que comprarme ahora una cámara, pero poco a poco, ya tú sabes. Así que gracias por todo, de verdad. Nada, chequeamos.